To Tiga na lang ko eh. kalubit kigad to kaya na nga yamen mag na manguli na ni wak na ni na ya malukag na ni to alas 2 tumagan ni lelaw. Dahil sa akin, alauna. Ngoy ho di wara na ni yo wara yo gahon na sina tagabi may na malukagi mamitalan mapadede to gabilan lagi naman kato wara na ni alauna alas 2 malukagi makabibigit. Anchog nang minum kita sa wati anchore last sa inong ko. Tayo mantika ka kada. Awan, may kon minum na lelaw sa kura. Last day nung ko yung. Nandiyan rin, birthday rin na. Hindi, focus na sa pamilya. Last day talaga. May bandaan namin kininom. Hindi. Puro libre lang nila. Igatangan-tangan na nani. Libre lang. Wala na, last na inom ko na to. Hindi. Mamati ka rin. Focus daw. Focus daw. Focus daw. Focus. Focus.